Dans un coin reculé d'Afrique de l'Ouest, un village s'étendait tel une ombre fragile sous un soleil impitoyable. Ici, la vie n'était plus qu'un combat silencieux contre une terre qui refusait de donner. La sécheresse avait tout détruit, laissant derrière elle un paysage désolé, où la poussière semblait être la seule chose qui prospérait encore. Les rivières étaient devenues des lits de sable, et les arbres, autrefois vigoureux, se dressaient comme des spectres morts, témoins muets d'une abondance révolue. Les enfants, maigres et fatigués, jouaient dans la poussière, mais leurs rires, jadis pleins de joie, n'étaient plus que des échos étouffés par la faim. Les adultes, eux, regardaient leurs champs desséchés avec un désespoir insondable. La famine, comme une ombre maléfique, rongeait lentement le corps et l'esprit des villageois. Pourtant, dans ce chaos silencieux, une étincelle persistait dans le cœur de quelques-uns, dont Djeneba. Djeneba était une jeune femme dont la force de caractère défiait la résignation ambiante. Bien qu'épuisée, elle refusait de se laisser abattre. Ses yeux, brillants d'une détermination sans faille, semblaient refléter une promesse silencieuse, elle trouverait une solution. Chaque jour, elle prenait une vieille calebasse et se rendait à des kilomètres du village pour chercher de l'eau. Chaque soir, elle revenait les mains vides ou presque, mais son espoir restait intact. Sa mère, une femme fatiguée par les années de lutte, l'observait avec une mélange d'admiration et de douleur. Ses traits étaient marqués par le temps et les privations, mais dans ses yeux brillait toujours une tendresse infinie pour ses enfants. La petite sœur de Djeneba, trop jeune pour comprendre pleinement l'ampleur de la crise, regardait sa grande sœur avec admiration, ignorant que cette admiration était mélangée à une douleur que Djeneba tentait de cacher. Une soirée, alors que le soleil se couchait dans une explosion de rouge et d'orange étouffée par la poussière, Djeneba s'assit auprès de sa mère. La mère, voyant la tristesse de sa fille, lui dit : « Djeneba, ma fille. Tu dois comprendre que nous avons tout essayé. Rien ne pousse. Rien ne change. Pourquoi te tourmenter ainsi ? » Djeneba répond à sa mère : « Maman, je ne peux pas m'arrêter de chercher. Il y a peut-être quelque part une rivière, un endroit où l'eau n'est pas encore partie. » La mère de Djeneba tente de convaincre sa fille d'abandonner en lui disant : « Ma fille, la terre entière souffre. Pourquoi crois-tu que toi, seule, tu pourrais trouver ce que tant d'autres n'ont pas pu ? » Djeneba, toute déterminée, dit à sa mère : « Parce qu'il n'y a que moi pour sauver ce village. Je n'abandonnerai pas. » Ces mots, emplis de détermination, semblaient résonner dans l'air épais de la nuit. Djeneba savait qu'elle devait partir. Cette nuit-là, elle prépara un baluchon, y mit la calebasse et un morceau de pain durci, vestige de meilleurs jours. Avant l'aube, elle quitta sa maison en silence, son regard fixé vers l'horizon. Le voyage était un test cruel pour l'âme et le corps. La chaleur était écrasante, la terre lui semblait aspirer chaque goutte d'humidité qu'elle croisait. Ses pieds, chaussés de simples sandales, étaient en sang. Ses lèvres gercées brûlaient à chaque souffle. Mais elle continuait. Chaque pas était un acte de défi contre une nature implacable. Après un petit moment de repos sur une longue et terrible journée de marche, la brave fille se lève et continue son chemin. Un soir, alors qu'elle était à bout de force, Djeneba rencontra un vieux sage assis sous un arbre desséché. Sa présence était à la fois mystérieuse et rassurante. Le sage lui dit : « Je vois dans tes yeux un désir qui brûle comme le soleil. Mais fais attention, jeune fille. Les chemins que tu choisis peuvent t'engloutir tout entière. » Djeneba répond : « Je suis prête à tout pour sauver mon village. La soif nous tue, le sol est stérile, mais l'espoir reste vivant en moi. » Le sage secoue la tête et dit à Djeneba : « Tu crois que l'eau est la solution ? L'eau n'est pas juste une ressource. C'est aussi un prix à payer. Prépare-toi. » Les paroles du sage, chargées de mystère, restèrent dans l'esprit de Djeneba, mais elle n'avait pas le luxe d'y réfléchir longtemps. Le chemin l'appelait, et elle devait continuer. Les jours suivants furent une épreuve. Chaque pas était une lutte contre l'épuisement, chaque souffle une victoire contre l'envie de s'arrêter. Enfin, alors qu'elle pensait que ses forces l'abandonnaient, elle aperçut un éclat à l'horizon. Une source d'eau, pure et brillante, jaillissait au cœur du désert. Djeneba s'écroula à genoux, ses mains tremblantes plongées dans l'eau froide. Un miracle. Elle avait réussi. Elle remplit sa calebasse et entama le chemin du retour, mais son corps, affaibli par les jours de privation, ne tenait plus. Chaque pas était un calvaire. Alors qu'elle approchait du village, ses forces l'abandonnèrent. Elle s'écroula dans la poussière,
l'eau précieuse s'échappant lentement de la calebasse brisée. Dans un dernier souffle, elle murmura. J'ai réussi, et je l'ai fait pour vous, pour tout le village, maintenant je peux m'en aller, je vais, heureuse et tout en paix. Avant que ses yeux ne se ferment pour toujours. Lorsqu'on retrouva son corps, le village entier fut saisi d'une profonde tristesse. Mais la source qu'elle avait découverte était bien réelle, et grâce à elle, la vie revint peu à peu. Les champs reverdirent, les rivières se remplirent, et les rires des enfants retrouvèrent leur vigueur d'antan. Un soir, réunis autour d'un monument bâti en sa mémoire, les villageois évoquèrent son nom. Elle est partie, mais son sacrifice ne sera jamais oublié. Que son nom vive à jamais dans nos cœurs. Djeneba était devenue une légende, un symbole de courage et d'amour. Sa mémoire était gravée dans chaque goutte d'eau, dans chaque pousse verte. Et ainsi, même dans la mort, elle vivait à travers ceux qu'elle avait sauvés. Djeneba, dans son ultime sacrifice, nous enseigne que parfois, la véritable grandeur réside dans la persévérance face à l'impossible. Son courage et sa détermination, malgré la certitude de son propre épuisement, nous rappellent que l'espoir n'est pas une folie mais une flamme fragile qu'il faut protéger à tout prix. Elle a donné sa vie pour offrir un avenir à son village, prouvant que l'amour et l'abnégation transcendent même les forces les plus implacables de la nature. Pourtant, son histoire soulève une vérité déchirante. Pourquoi faut-il tant de souffrance pour éveiller la conscience collective? Pourquoi faut-il attendre qu'une lumière s'éteigne pour comprendre sa véritable valeur? Le nom de Djeneba a longtemps retenti dans les mélodies des griots d'Afrique sur des générations et des générations. S'inscrivant dans cette lignée, le célèbre artiste musicien africain d'origine ivoirienne, de Bordeaux-les-Kounfa, comme un rappel à la nouvelle génération sur les histoires marquantes de l'Afrique, chante le nom de Djeneba dans son titre, Djeneba Djaba. Cette chanson est une ode non seulement à la beauté des femmes d'Afrique portant ce prénom, mais aussi à leur force inégalée. Dans chaque note de musique, dans chaque mot de ces chansons, se cache un hommage vibrant à ces héroïnes silencieuses. Ce sont elles qui, comme Djeneba, portent le poids des espoirs et des rêves, même dans les moments les plus sombres. Par ce chant, l'artiste honore une vérité universelle, les Djeneba de ce monde sont le souffle de vie dans les terres les plus arides, les piliers de courage dans les épreuves les plus cruelles. Abonnez-vous à notre chaîne pour ne pas manquer de telles belles histoires. Surtout vous pouvez, commenter et partager, pour nous aider à faire connaître l'Afrique.